Ok. Hih damna ut hiam cih kong thugen to, Johan bung 1-na nih vei kong gen a, bung 2-na nih vei kong gen a, bung 3-na pen ka theihkhelh kei leh nih vei mah hong gen ka hi a, Nicodemus le tua ciang John 3:16 kia nih vei. Bung 4-na pen khat vei kong gen a, tun 5-na, 4-na pen a tawpna lam zong ka gen nuam a, a sermon ka bawlsa hi a, a yangin ah 5-na tung leng ci-in ah kong kanto a, damna, Bethesda bual gei-ah damna tawh kisai. Denin ah worship team ten la hoihtakin hong saksak a, Sia Kap Mang, Reverend Kap Khan Mang, amah tun hong beisan ta, ama phuah, ama sak hi-in ah, amah zong i phawk a. Tua Bethesda kici pen Lai Siangtho sunga liberal kicite in ah, liberal i cih ciang Lai Siangtho tangzai taka a na en ci-in ah zong leh thei in cin. Tuate in ah a taktak hi kenteh, a hang bel John in a gelh pong hangin ah, a taktak zong hi khol kenteh, a hang bel a tuibual kici zong koi pen hiam cih kithei nawn lo ahih manin kici hi. Ahi zongin ah 19th century in ah archaeology ten leisung hong tawhto uh ciangin ah tua Bethsaida bual pen hong tokhia uh ahi a. Hong tawhkhiat tak ciangin tua in ah tua liberal ten Lai Siangtho Topa Jesu in damsak, mittaw damsak, a lian 9-na, Johan bung 9-na zong om a. Tua ciangin tua mun pen zong, i simna mun pen zong hi in ah, tua pen amau tun a khawl dide ci ni in ah, tua in ah, aw, a takpi mah hi cih phawkna khat hong piang a. Tua bek hi loin Bethsaida bual pen temple, Solomon temple i a north lamah, a leilu lamah om ahi a. Amah bual nih hi in ah, khat bek hi loin bual nih ahi a, tanglai-a bual nih hi in ah, tua pen tua Gihon Spring pana hong pai ahi a. Hih Gihon Spring pen kei zong 90 kum in ah Jerusalem ka va hawh lai in ah ka va zui kha a, ka va tawn kha a. Amah leisung suang a tawh uh ci ni in, leitu a tui luang ziahziah lai ahi a. Hih pen meter 533. Nidang a technology a om ma pek a, a gin kingaituah in tua a tawhto uh, Jerusalem bual lam pana Jerusalem khua sunga lut nadinga tui Hezekiah in a tawh ahi a, kumpi Hezekiah hun lai-in a tawh ahi a. Tua pen a tung a hu uh a, Syria ten a, a tui nak khempeuh a kansak hangin hih nak pen, hih Gihon Spring pen na kangsak thei lo uh ahih manin ah, tua tawh Jerusalem te na nunungta uh a, tuni dongin tua tui luang lai ahi a. Tua ahih man Lai Siangtho pen up ngam ding hi, a taktak hi maw. Bawltawm hi lo hi, upmawh thu kigelh hi lo hi. Amah tua Hezekiah Tunnel kici, Hezekiah kumpi pa in ah, a engineer te in ah, archaeology te gen dan hi leh, a bil uh a kingaituah in, a gal pana khat in khawngin na za hi a ci-in signal kipia hi ci. Tua pen tua banga a ki-upmawh uh a, a tawhto uh leh kipailet in, a kipailet, a kimat ni banga kap liang uh hi ci ei ve, lamdang sa lua uh ei man. Tua pen tuni-in ah tua Bethsaida bual tui, Jesu hun ah, tua pen Thuciam Lui a kito uh hi a, Thukhun Lui a kito ahi a. Ahi hang Jesu hun ah tui luang ziahziah ahih manin ah Topa in ah tua pen na na zang hi cih tua thei leng deih hi hang. Dotna. Topa Jesu in dotna hi a dong a, dam na ut hiam a ci a. Pasian in dotna mi a dot peuhpeuh ciangin ah, a dot a omte hamphat nading hi gige ahi a. A gentehna in, a dam koi-ah na om hiam a cih pen a dam hamphat nang hi gige ahi ve. Elijah, nang koi-ah om na hia a cih lai-in Pasian in a mu lo hi lo. Ahi zongin ah Topa in ah dotna question hong neih ciangin ah, tua dot a omte a dingin hamphatna ahi. Tuni-in ah hih lai-a dam lo pa zong damsak na ut hiam a cih laitakin ah, hih dam lo pa dinga hamphatna maw, hamphat huai mahmah ahih dan i mu a. A diakdiakin bang dinga hih dotna dong dihdih ahi tam? Kum 38 tak dam lo a, dam nuam lua a kum 38 ngak a, a kum dingin tuat leng kum 50 peuhmah beek hi ding hi. A hang bel kum 18, kum 38 takna ahih tak leh kum 50 peuhmah khawng hi kha mai thei. Tua pa pen bang dinga na dam nuam hiam ci hiam? Khatna, hih pa in ah ama dinmun pen advantage ci ni in ah, hamphatna na na zang in ah, khutdawh thei ahih manin ah, maw, khutdawh thei ta ahih manin, kum 38 khutdawh thei ahih manin ah, a maban ah zong khutdawh toto thei lai cihna hi. Dam mawk leh lo a khawh kul ding hi ven. Dam mawk leh amah mah khe tawh sum a zon kul ding hi ven. Amah pen kidam loh bawl a, banga khutdawh thei nawn lo ding ahih man dam na ut hiam ci hi ve. Na khe in na ding nuam hiam? Mawh na pua nuam hiam? Nang le nang na kisik nuam hiam? Maw, Topan tua ci. Tuni in ah i nuntakna ciat ah zong Pasian in ah, tua bang dotna hong dot tak ciangin ah, khat veivei ei pawlkhatte in ah ka tagahna, ka zawtna, ka gentheihna cih ahi zongin ah, ka dam lohna ahi zong kici thei hi. Ahi zong tuate hehpihhuai kisak nadinga mi sympathy draw na ciang bek ahi khak ding lauhuai mahmah. Tua bek hi loin hih pa in ah kum 38 dam loh pen na siam mahmah ta ding hi. Dam loh dan a hang bel sinsin sa hi ta in maw. Tua ahih man amah tua munah comfortable mahmah hi ta mai thei, kithei lo. A hiang tua banga om pen ama dinga ngeina hi lo ta. Kum 50 dingin tuat leng a dam loh kum pen a dam kum sang tam zaw ta. Ahih tak cianga hih pa pen Topa in ah dam na ut hiam a cih loh theih lo ahi ve. Hih ci-in om suak ning ci mawk, ci nuam mai thei. Hih ka gen ciang khat, psychologist ten a gen zel mihing nuntakna. Tuna gentehna in nupa kalbuai gige pawlkhat om. A gentehna in a pasal bangin ah a khut a khe mah zanga a zi khawng peuh pek mawk, beng mawk. A zi zong tai vingveng. A hiang innkuanpihten ciah nawn ken, khuang la hi lo cina, suangtum la hi lo cina, khut betang benga khe a hong peka a cih hang ciah veve. Mi khenkhat pen tua buaina comfortable ta om ei ve, lamdang mahmah ei ve. I ngaihsutsak le comfortable het lo ding hi le kilawm. A hiang tua pen ama nuntakna, I am defined by my trouble. Tua om thei ahih manin ah Topa Jesu in nang dinmun kikhek ding hi leh na ut takpi hiam a cihna hi le kilawm. Tua bek hi loin ah khat gen lai ding hi leng, hua bual tui kilok ngaka om om ahih manin ah Topa in ah hih ngakngak nuam zaw maw, tua kong damsak ut zaw a ci hi le kilawm. Tu nong damsak pah lian thei ka hi in, ahi zongin ah hih mah ngak ning na cih leh maw, 38 bangzah vei kitok hiam thei lo hi ve tua bual pen. Kha khat a khat vei kitok maw cih zong thei lo hiang. Kum khat a khat vei bek na kitok hi zen le bel, 38 vei bek kitok cihna hi ve tua zong. Tua ahih man Topa in ah dam na ut hiam a cih ciang, hih lam en geige ding maw, kei hong en ding maw a cihna hi le kilawm. Tuni in ah Pasian in ah mi a damsak ding ciangin ei phalna loin hong mawk damsak lo ei ve. Nang phalna loin lungtang na dam nang a deihte a dingin, kha a damna a deihte a dingin kiphal i ngei Topa, kei mahmah a na hi ngei i cih ngam ciang. Tuzinga tangthu khat ka sim, Facebook khawngah damdam in hong suah ning in ah, tua tangthu pen a tomcikin hong gen leng, Wisconsin ah mipa khat in ah cheese, hiah cheese tua bawngnawi khal ci ni in ah cheese factory bawl ahi ve. A zuak le kuaman lei lo, sum, a sumpi teng bei, a cih nading thei nawn lo. A factory lah a van teng nei, a bawng zong nei, a hiang a cih nang thei lo. Tua laitaka mi khat va pai in ah, Pasian nasem khat in, na factory zong Pasian khut ah nga inla, nang zong ki-ap inla, Hih pan metna punna na neih leh zong Pasian aw, nang nga hi hen, nang tawh i neih khop hi hen, na cih ngam ni ni Pasian hong kihel ding hi ci. Tua na factory ah maw, na bawngnawi cheese factory ah Pasian hong kihel ding hi ci. Amah zong tua zana bel thungetna limtaka thu um mi ahih man nei hi tuak. Tua ni a kipata tua pa tangthu kikhek ei ve. Kikhek in ah amah, a min a tawnin thei keng in ah, a hiang Kraft hi in ah, Kraft. America cheese factory lian penpen nei pa hi ve tua. Tun zong nei lai. A lungkia dimden pa pen, Pasian, ka business zong nang a hi hen, kei zong nang a hi hen, ka mailam zong nang a hi hen, ci-a a kipiakkhiat ciang damna, hotkhiatna mu. Tuni nute naute, tua dana i et le maw, khat veivei en tam len luai. Pasian pen kimuang taktak loin mihing lam i kihel zek kei leh cih khat om e. Kua hiam khat gen dan le, Manipur a kam zon dan pen, sum tampi pia ding, a kam mi muh cianga pastorte sam dingin lungdam kosak ding. Pasian pen zong bribe to gawp hi leng kilawm e maw. Tua, tuni-in ah i gen nop tak pen Topa khut ah a kingak ding deih ve Jesu in. Na mailam kei khut ah nong ngak ngam diam? Nang tawh kei pangkhawm leng hih damna, na nuntakna a om laiteng manpha takin na zang nuam hiam cih dotna hi. A banah en ding hi leng, hih pa pen mi tampite laka pat amah bek teeltuam ahi ve. Tua munah, buk ci ni-in ah, porticos sapau in kici-in, tua Lai Siangtho ah khenkhat ah talap ci a zong om in, puanbuk, buk a kilam nga tak om ahi ve. Tua sungah dam lo ci teng a dima om. Topa Jesu pen damsakna maw, tua lai pan i sin pah ding ka deih khat bel, Topa Jesu in mi damsak hi. Damsak theihna teng amah nei pa hi napi, hih Bethsaida bual gei a pai henla, hei, nang dam oh, nang dam oh, nang dam oh ci ziauziau leh dam lel ding ahi ve, ci het lo ahi ve. Pasian in a power pen show off a zang ngei lo ahi ve. Tun zong khamitna khawngah show off a nong zat ngeingei uh leh khamit lohna suak pahpah hi. Kei thu ka nget zawh dan, an ni 50 tan tang zo ta ka hi cih khawng i gen ciang, hoih mahmah, pahtak huai mahmah, zahtak huai mahmah. Topa Jesu in tua a power pen a lunggulhte bek a pia hi ve. Hih pa pen in na lunggulh giugiau gige, damna kum 38 ngakpa in ah damna deih lo mahmah hi cih Topan tel ahih manin ah single out, amah teeltuam hi cih a masa in a gen nuam hang. Tua hangin John in ah dam lo tampi lakah hih pa bek damsak ahihna hong gelh cihciat hi. Bang hang ahi tam i cih ciangin ah, hih lai-a dam lote in zong Topa Jesu in mi damsak hi cih pen na za ngel ding ahi ve ua. A lawng peuhmah in dam cih khawng zong na za kha ding uh hi. Pai vet lo ahi ve ua amau. Ai, hih a tui mah ngak leng kician zaw. A hua rabbi kici khat, zinsuk zinto khat, a nungzui laka zong numei khawng mah pangsak zaw mah lai, a tua bang peuhmah pen a ci om ngel ding hi. Tuni-in ah, dam lote honpi damna ngak hi napi-in, amau Jesu pen na kisam lo lo, kei amah lo-in ah hih tui hong tat ding ngak leng kician zaw inteh na ci kha zong hi mai thei. Topa pen in ah mipi damsak ding a pai hi loin, hih lai-a dam lo ngak kinken a lunggulh tinten pa, tua pa kiang a pai hi. Hih lai pan kong gen nop khat om in ah, nang zenzen Pasian in ah pianthakna hong piak bang lamdang na sak. Kha sunga Topa pawlna na tan zenzen khawng lamdang na sak dinga thupi mahmah hi. Tampi lak pana teel na hi ve. Tua ahih man tuni-a hih lai din munah i din zong, maw, hih bangah i din zong, lungdam ei Topa, nong hehpihna vive hi i cih ding tam mahmah hi. Tua nai kal 17 sung tawntung vanlenga ka len un, tutung ka khualzinna uh ah ka lungsim ah bang om hiam cih leh, aw, ko zenzen America tua ka kum 10 a 10 vei pai nading hi in ah, nidanga ka sang kah lai, nidanga hiah CBC ni a i mina ka zinte sim lo, 2011 pana kong kik zo, 10 vei Zomite kianga thugen dinga ka pai uh a 10 veina hi in ah. Tua bek hi loin Covid hanga kum nih kizin lo, koimah kipha thei lo pen zin kik theihna khat. Tua bek hi loin mo neih ding, ka mo uh zong American te hi lai, Pasian tanu khat ko innkuana hong lut ding cih khawng ka ngaihsut cianga kei ka lungnak dam mahmah hi. Tua vanleng sungah, lenna sungah nitak zan ihmut, nidang bel movie tampi omin, movie khawng a en zote a dinga ethuai mahmah tampi koih uh in. A yang tua 17 hours sung pen lungdam kohna zang kei ve kei bang. Ina tua lai-a ka lungsim ah bang om hiam cih leh, David Kham in a la phuahna tua, banga, Anglai-a ka pom cih penah, tua la penah, lungdam luan khiten nang hong phat zel. Tua pen ka lungsim ah ging den e. Aw Topa, hih David Kham in a la phuah lai in ah, a khitui luan pen a lungdam kohna a, lungdam lua mahmah ahih mana a khitui na na luang in, ka khituite in zong nang hong phat hi a ci hi zen ei. Topa, tutung ka khualzin uh zong lungdam luan khiten nang hong phat ei cih tutung, kei nuntakna, ka testimony khat hi in ah, Topan bang kei zenzen bang dinga hih bang hamphatna hong pia. Pangzawl ah zong, inn gina nei lo, a kikhuasa pen Topa in leitung bup ah hih banga hong zinsak nading a hang om lo hi. Hih lai-a dam lopa Pasian in a na veh bangin, ei zong eima nuntakna ciat ah Pasian in hong veh hi zen ahi ve. Bang hiam khat hileh na officer hihna cing lo thei mahmah kim lai, hong cingsak teitei. Damlohna si thei dinmuna i dinna hong damsak kik zel Pasian ahih dan. Tuni-in ah tua Topa phawkhuai ka sakna lian mahmah maw. Hih lai-a pa pen kum 38 dam lo ahih leh, Jesu kum pen Luka a lian 3 a neu 23na, amah kum 33 tang khawng hi, kum 30 ahi a ministry hong pan ahih leh, hih pa dam loh sung pen Jesu kum sang tamzaw ahi ve. A laisai. Kei ka dam loh pat a nang piang nai lo cih theite pawl e maw. Ute naute, a dam loh kum a sau tak dan Topa na na veh hi. Tuni-in ah i thuak khenkhat, kamsia i kisakna zong om thei, Pasian in ah thei lo hi lo a, Topa na i haksatnate thei mahmah hi. Ama dawnna tawh kisai tawm ka gen nuam a. Aman bangci dawn hiam cih leh, Sir, maw, Pu aw, hih tui a tat ciangin ah ken a sunga hong koih ding kuamah nei lo ka hi. Ka kipat ciangin ah, maw, kei zong dam lo ka hih man, ka kipat ciang a hua lam nawh neh a ka va pai tak ciangin mi ka mai-ah na na dam masa zel hi ci. Hih a answer panin ah, hih a dawnna panin ah, khat le nih gen nop ka nei a. Khatna aman, kuamah nei keng ci ve. Mi ci ve man. A sunga hong koih ding nei keng. Hih lai pana hih pa na gen nop pen, tutan ka dam loh pen maw, kei mawhna hi lo, hong koih dingte mawhna hi ci ve man. A kitelsiam diam maw? Tutan ka dam loh pen kei mawhna bek hi lo in ah, hong koih lut dingten hong koih loh mana dam lo toto ka hi ci ve. Khat veivei i kha mit lohna khawng mi zong ngawh thei. I kamsiatna khawng zong mi khawng peuh ngawh thei. Kei maw hi ka bang, ka batna pen, tun zong na tate uh na zak nop het loh ding khat pen, ko neu lai-a ka thuman dan uh cih khawng tawh pan le uh cin za nuam vet lo ve. No neu lai tawh ko hun kibang lo cih thei un hong ci nuam e taten maw. Mi mawhna dana i gen khak teitei le i tate nangawnin amau mawhna dana thuman lo uh, amau mawhna dana i gen sawm le sang vet lo e. Tua ahih man hih pa dawnna pen dawnna hoih hi lo ei ve. A taktaka ci leng, kei maw dam uta 38 tan, kum 38 ngakpa pen, kei zong paisa mi nge a hiang hong koih ding nei lo. Tuninah khat veivei i innsung vai khawng, i nupa kal khawng, nang hong hoih leteh i innsung nuam ding hi kici thei e. Nang hoih masa zaw lecin, ei hoih nak le tua a hoih lo i cih pen zong hong hoih lel ding e. A hang bel mi i kawkkawk laiteng maw, a taktaka mi i kawk laiteng ei kimu lo i ve. Tuni-a ei kimuh kei leh mi i kawk pen phatuam lo. Pasian mah tawh Topa hong velin, ka cit lohna hong musakin, nang ka bat lohna hong musakin, ka hehbaihna, ka lungsim siatna ahi zong Topa hong musakin ci thei leng, tua midangte ahi ve, va cih khak ding pen, ZCF nop lohna pen tua pa hang, tua nu hang, hua piteknu, hua khangno, hua tangval, hua pastor pa, i pastorte khawng kha mi deuh leh cih khawnga, i upate khawng kha mi deuh leh cih dan khawngin pai leng zong, mi kawk laiteng a taktaka kei, kei pan kipan hen a ci ngam i om ciang damna na baih zaw hi. Ei zong a dam hi pah ding hi hang, a ci nuam hi hang. A nihna, Jesu kiangah nang tui-a hong koih dingin, a tui-a hong koih dingin nang nong kivolunteer diam a ci nuam hi leh kilawm ahi ve, a pau dan. Ka dam ding na awlmawh leh Topa Jesu pen aman Jesu ahih lam thei lo ahi ve. Tua a context na na theih ding unah, Jesu ahih lam thei lo ahih cianga, hih lai-a mi khat in hong vehven, nang pu aw, ka dam ding hong awlmawh na hih leh, nang tua tui a tat cianga hong koih lut dingin nong kivolunteer nuam hia a ci hi leh kilawm, nang nong kipia nuam hia a ci nuam hi leh kilawm. A thumna, a tui mah en gige a, a damsak theipa a kiangah om ahih lam a theih loh pen, tuninah i dam nading pen i upmawh sang nai zaw ahi ve. I dam nading pen in na upmawh sang nang hong naih zaw hi. Pasian in na upmawh sang nang hong naih zaw ding ahi ve. Tun zong Topa nang koi-ah om na hia ci-in na ot ot pen maw, hong naih mahmah ding hi ve. Tua ahih manin hih pa dawnna pen dawnna hoih na hi khin loin, ahi zongin Topa na thei hi. A thumna, Tradition and New Life tawmcik khat gen nuam ing inah, hih laibu kong puakna hang pen tampi kigelh in, hiah John tawh kisai sermon hi inah, tua lai-ah guicing mahmah inah kigelh in, tuni inah i gen man kei zong inah tam lo hong gen sawm ing inah, khatna, Topa Jesu in tua pa pen Sabbath ni-a na lupna pua in pai in ci mawk e. Lupna pua cih pen nasep ahi. Nasep hi. Judah ten, Jews ten a Sabbath ni-a bangmah sem lo. Tua Israel ah tuni pai le uh cin Israel ten a, a inn uh a electric pen Sabbath a tun ma, Friday nitak nai 6 ma a automatic a koih ahi ve ua. A switch pen automatic a kikoih inah, tua nai 6 a tun ciang amah a vak lian e. A tamzaw a haute na tua banga sensor a nei maw, mihing a pai nak leh a tang a om le vak, a tat nawn loh ciang mit, tuate koih ta uh inah, amau thu a vaksak loh ahi ve. Tua sangah a uang zaw pen hih lai, tua hih laibu inah, tam lo hong gen leng, Sabbath ni a sam hiat bang zong phal lo ei ve uh. Nasep ahi ve. Sabbath ni a na ha bang ha lem maw, ha taktak lo. Na buh a a kiat leh na top leh nasep hi mawk ahih man, top loh ding ahih na deih leh na ha lem pen bulh lo ding ci ei ve uh. Sabbath ni a samkang et phal lo. Bang hang hiam cih leh bot nuam lo ding na hih ciang, cih khawng om ahi ve. Ka laisai. A tawpna dan bebek, dan bebek hi in damna om lo. Na tel uh hia? Zuih ding bebek hi in tua sungah damna om lo. Jesu in damna pia dingah hong pai in, tuate zui un ci masa lo in ah, kei tawh kizom un, tuate zo ding hi uh teh ci e maw. Dan pen sia hi lo. Ahi zongah tua dan pen i zawh nadingah mihing hanciamna tawh zo zo ngei lo ding i man Jesu hong pai kul hi ve aw. Tua pen tuni-in ah tua khatna Mosi dan ah lupna puak phal loh hi a. Tua Farisaite in ah bang dingah nang na lupna pua ci-in ah mawhsak manlang mahmah uh. A dam loh lai veh ngei lo, hong dam ciangah a sepkhelh mu. Tua bang zong om baih mahmah. A khamit loh lai khawng kuaman en vet lo. Hong khamit deuh leh zong kikhamisak khawng kici sese. Kipasian thu umsak khawng cih khawng om nuam mahmah. Kua hiam khat gen dan hi leh, i tuailaite maw, i tuailaite hong piangthak leh ci-in thu ngenngen in, hong pianthak uh ciang hat lua bang sa. Upate bang hawmthawh uh leh, ka laisai na pianthak ma uh ngang ngaihhuai ne ci nuam phial cih bang. Dan bang zel a i pai leh, a taktaka Jesu in dan pua dinga, dan sunga suakta zo nawn lo a, a si dingte ama hangin dan pualam hong tankhia, dan khempeuh a zopa ahih manin, amah i belh ciangin amah tawna, na nu na pa zahtak in cihte, ahih kei leh mi zi tawh na mawh ken cihte, kha in ah zawh nading hong pia. Eima sa tawh i zawh loh ding pen Kha Siangtho in ah tuate zawh nading hong pia. Tua bek hi lo in ah, Topa in ah tradition zui vet lo ei ve Jesu in. A damsakte en le uh cin, Sabbath ni hi ci ciat gige ei ve, lamdang mahmah. Tua hangah Vishal Mangalwadi in a sermon khat, Jesus the Troublemaker cih sermon e. Jesus the Troublemaker. Tua lai-a Farisaite thukhun khempeuh a sia hi masa lo. Ahi hang Sabbath ni-a khualzin ding, meter 1000 val pai theih lo ahi ve. Ahi hang a pai nuam tintente pen tua meter 1000 a tun zawh cianga tua a tehna mah tawh pai in ah, a bul kipan dana tawlkhat ngak phot maw. Na theisiam uh hia, 1000 a tun ciang ngak phot in ah, tua pen tun a zin kipan kik dana 1000 mah pai kik. Tua hileh 1000 bek pai ei ci-a tunglamte nong ciamteh ding cih khawng ahi ve a zuih dan. A tawptawpna ei le ei kikhem hi gige. Bek lo tua, Israel sungah thukham zuih dan nam nih pai-a, nam khatte pen in ah, na zi in nang phal lohpi in ah Sabbath ni-a sam a hiat leh mak thei. Sabbath ni-a sam hiat zong mak thei. Sabbath ni-a limlanga ki-et phal lo. Bang hang hiam cih leh na ki-et leh, ei, hua lai puah tua kei na cih a om leh, na bawl phat leh zong nasep ahih manin, a tawpna limlanga zong ki-et theih lo. A tawptawpna tua zuihna hanga damna om lo pen Jesu in damna pia hi. Tunin i zuihpa pen thukham teng palsat un a ci hi lo. Na zawh loh manin kei ah hong om un, kei hangin zo ding hi uh teh hong ci. Maw, kei hangin zo ding hi uh teh hong ci. Tua pen New Life in Christ a thupitna tua hi. Mosi dan kuaman zo nawn lo dinga, zuih zawh not loh. Ute naute, camp khat ka paina uh ah, tua camp i tun zawh a ni khatna hi a khat a, tua camp i tun zawh na ngaihsut bang uh Pasian in video hong lak ding hileh na en ngam diam, hih tengin mi tengin a et ding i cih leh, ki en ngam ken teh a ci tam peuhmah hi. Mi zi peuh hoihsa zaw mawk cih khawng na om man hi tua kei ve. Kei a sang nang a hoih zaw ngel ve cihte pawl dan zong na om hi mai thei. I ngaihsutna, nupa khawng zong i ngaihsutna i kitheih loh mana kitengteng thei hi leng kilawm e. I gei a om pen nang sang hua lai a pen tawh kiteng leng kician zaw ngel ding hi ven ci giauguau kawma maw. Tua ahih man Pasian zawh loh vive neite i hih man, amah ah Jesu ah i om ciang aman hong zawhsak hi bek a, tua ah nuntakna zong nei behlap lai. Thukham ah nuntakna om lo, zuih a zuih ngengngongna hi bek ahih manin, tunin tua zong i gen nop hi. A zawhna lamah ci ni in ah, a damsakna thu li tom cikcik in hong gen nuam ing in, khatna, a damsakna pen thakhat thu a dam ahi ve. Tua mah lian a dam ahi ve. A lamdandan, a guh a tang kizom pah, a thaguite a tang thei nawn lo teng, ahih kei leh a kikangcip teng kikhah hi ding. Hong bawlpan bel baih hong sa mahmah ding hi ve aw. Ei pen banga, pawlkhatte cancer stage lina hita, mihing lam pan bangmah piang vet lo. Pasian a dingin kum 38 a lumlum pa pen kheng vetve, ahih kei leh a guh a tang Lai Siangtho gelhpa khat bangin a khete khawng sai bawk gawp ding hi ci ve. Zol hi lial a lum hi het lo ding hi. A delh phah nateng a vunte sah gawp ding hi. A hiang Topan dam na lupna pua in upna tawh a lak tak ciangin ah dam mawk e, thakhatin dam pah e. Tua bek hi loin a damna pen complete ahi ve. Bukim. Ute naute, hih pa a ci a nop ding dan, thakhat a ci teng nuam hi mai. Ei zong i nat mahmah laitak bang hiam khat, zatui khat i nek a i hong dam leh i khua-et khawng zong nuam pah e. Ka lawmpa Ngurnem ah, Puna ah dam lo, ka sang kah tung uh, zite ngai, tate ngai, lungleng a om, sang class hong zui zo lo, ka va pai, ka veh leh Ngura in hospital ah nong tonpih kul inteh, train ticket zong nong laksak kul inteh, ka inn uah ciah mai ning ci. Ahih leh, hei, lungkham kei o, thu ngen ni, thu ngetsak. Ka hospital, sangin, seminary i mawtaw tawh, a van tawh, damlote puakna tawh ka nih uh a tuangin pai. Damlo, doctor pa tawh kimu in, doctor pa na amah a BP a bang teng check in ah, tua zawh ciang dam mahmah teh. Na dam lohna pen, tua lai-in Anacin tablet tun khat ne pah inla, tuni tak ciang khat ne lecin bangmah na natna om kei ci. Kei dam maw a cih leh, dam mah teh a cih ciangah, kei kiangah bang gen hiam cih leh, ua inn mai-a seminary mawtaw hong ngak pen na ciahsak mai in, eite nih bazar kaisuak ni hong ci e. A lai sai. Tua pen ken na ciah ta in ci, driver pan kiangah na ciah in ci. Kote nih bazar kai a paisuak e. Inn ciah ding zah, Mizo gam ciah ding zah lungkham pa pen dam hi mai. Anacin khat lel, doctor khat in a BP teng en in dam mahmah teh a cih leh dam mawk e. Jesu in damsak i cih pen a nak dam ding dan. A guh a tang, tua a thagui, a thazawtnate bek hi lo. A dam lohna khempeuh, a sunga om teng khempeuh dam sitset ding ahih ciang hampha mahmah hi ve. Tua bek hi lo in ah, a damna pen undeniable, nial theih hi vet lo. Nak dam lua ahih cianga, a dam maimai hi inteh, ni khat khawng nuam tuam hi inteh cih dingte hi lo. lum zingzen, a lumcip pen thoto, van pua thei i cih ciangin ah nak dam lua hi. Tua bek hi loin ah kingakna tak hi a damna pen. Tuni nute naute, Pasian in mi a damsak ciang tua bang vitvet ei ve. Dam la bang, dam lo la bang hi lo. Hong damsak le dam hi teh. Nang na kidamsak loh man hi zaw mai thei. Topa in hong damsak nungsang, ka pianthak le zong Pasian in hong lawng mah, piangthak mah ing hi vet. A piangthak hi zel, piangthak lo hi zel. I kamphat le vantung tung ding, i kamsiat le tung lo mai ding cih nengnung tawh Pasian in mi koih lo ei ve. Na dam le dam hi vet. Na dam kei le zong a dam lo hi vet zaw lecin kitel zaw. Numei ka hia le pasal ka hia le hong cici leu cin, zato ah maw, mental asylum khawng a paipih mai ngai ding ei ve. Tua ahih man na khalam dinmun pen tua bang hi. I zawhna, nang na dam nuam hiam? Na dam nop le maw, khatna, yes ci lecin, dam nuam mah ing ei Topa. Kei a dam nuam hi ing ei. Tuni a hua kum 38 pa sanga kum 40 hi ta, khalam a dam lo om kha thei hi. ZCF ah taima taka na sem, mi kipiak sanga zong kipia zaw. Ahi zonga Topa'n na dam nuam hiam hong ci lai hi. Maw, kei dam nuam mah ing ei Topa'n na na ci lecin, ama dam, Topa'n ah dam o ci lo ei ve tua pa kiang. A lamdandan, na dam nop leh zong ci lo. Hih pan a excuse teng a gen zawh ciang Topa'n ah, na lupna pua o, action pia e, sem o, ding ngam o, tuan ngam o, la ngam o. Tuni-in ah damna pen Pasian upna tawh a kizom lian a gamtatna, tatkhiat ngamna, kalsuankhiat ngamna. Dam nuam mah hi veng, i ngetnget hang bangmah ci kei cihte pawl hi lo. Sik ngam ding e, pai ngam ding. Topa, kei mahmah tu nong ki-am ngam ing ci ding. Tu kala ka Lai Siangtho simna devotion a hoih ka sak mahmah khat tawh hong zo ning in ah. Eimah in ah mawhna i khuhte Pasian in ah pholhkhia teitei hi ci ve. Ahi zong Pasian mai-ah i pholhkhiat, i honkhiat teng Topa'n khuh leuleu e. Bang hangah hih hong koih ka hiam cih leh, dam kei ngei Topa na cih ngam leh hong damsak ding hi leh, a dam dana na na om om leh dam lo toto ding na hi. Tua ahih man tuni i zawhna ah, Topa, kei dam nuam ing ei, damna deih ing ei. Sacrament ne ding hi, tua zong damsak in, ka nuntakna hong kilamdangsak in. Thungetna tomcik nei ning. Na lungsim sungah thu na ngen le uh cin, ka dam nuam hi, Topa, hong damsak in na ci lecin, damna na la ngam lecin, pumpi natna, lungsim sungah puak zawh loh natna, kha a keu lianga natna, piangthaksa khalama dry mahmahte, bang hanga keu, hong keusak hiam? Hong keusak mawhna, tua panin Topa hong damsak in ci leng. Topa Pasian, kum 38 vingveng na pa, tua sanga ka leitung kum uh tamzaw thamtham, kha sungah dam le dam loh kitel lo ka hi uh zong, ahih kei leh dam napi-a dam banga om thei lo ka hi uh zong, dam lo hi napi-a dam kisa kha ahi zong, ka nuntakna uh hong mu khin Pasian, tuni-in ah nang mai-ah upna tawh kalsuan ngam ding, upna tawh nangmah mai mitsuan a, nangma cih banga gamta dingin na kammal kigente thupha hong piaksak in, cidam ludamna le kha damna nong suahsak. Tua thupha lunggulhin Jesu minin na kiang kong thum uh hi. Amen. Lungdam ei le.